utata wam ke ngoku utata wam uqeshiwe phi kwa-education batitshe nina ngemigqibelo silinde yena ke my father uyatitsha simlindeni ke hayi soke siyibone uqeshiwe belilanga ujwarha hayi soke siyibone uyafundisa ujwarha isilungu yo. I don't think utata kuzoba suitable for this. Zanene jealous emnyama. Silinde utata ngoku uzozostitcha apha ngoku. Ungadiki uzawufika. Soze angafiki. Oh nobugqithe emakhambeni ulume notitsha soze. Noba sawutitsha itoilet kaloku. Tatakho ufundele phi? Ufunde nini? Umuntu angahlula kutitsha na. And utata endiqeshiwe. Imani. Ubaba uzawufika. Futhi usesikhundleni esikhulu kakhulu. Mina uzawufana nami ubaba. Ukwipolitics ubaba. Futhi mina ngizoba ipresident. Njengoba nibona ipresident iphathi ingafundanga. Suka. Angafana nawe njani ukuthi ngithethe ilanguage engeyiyo? Ngincede ngofika abantu aba. Kuthiwe phama ke ndinifundile. Mthethe ke ndithi gaba ke kubagama esilungu. Ne. The substances are not eligible. Hard. The bobia stick is in a bobbin. And the bobiana is in bobobo. The boba is a bobiana. Bobby people. Kick the ball is bobbing. Isilungu sipho. Isilungu. Okay. Into angayazi awuyazi. Awutsho ke majorheni ithini eligama usinika lona? I don't understand this guy. Khona usifundisa kanjani unxibe igambuthi kushushu kangaka? Ubaba lo ngiyakushaya mina. Andabam. Nale igama kusenza nekwalona phaya. Ligama eliqhubekileyo. Kwezemfonomfono sena. Welume. Yo. Bantu abame igama lilula Hayi luma. Eluma. Leni buyitshwa phale. Njalo. Lokho wazi amagama sipho. Yabona legama elikwezi imfonomfono seni. Kuthiwa pha izozana into nomtheni. Kawulibise ke lume lithini ke lume? Lithini lume? Samsenga. Hayibo lume. Kanti uyasenga njengoku. Uyasamsenga? Ilula lento chakalaka. Bantwana banqanda. Samsenga. Hayi lume, hayi. Yabona ke qhaka. Yayiva ngondithethayo. Tatele ndayithethayo samphendula. Ya ubaba. Indoda ubaba. Hawu lume. Imani sathethele luma. Kusamsangi lo.
uSamsung lo. Ngathi anifundi nalo esikolweni uSamsung lo ayingoSamsung lo. Bendiyiqondile ke le nto lume. Lebe isenzo apha ngulume ndihamba. Hayi bona ibiza abanye kaloku ngomsona inembuza. Hawu, baba.